Уӕ изӕр хорз, нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ! Ацы изӕр та сымахимӕ уыдзынӕн ӕз, Къутӕрты Айдӕ. Хӕст 76 азы размӕ фӕци, фӕлӕ йын йӕ кӕронӕн фӕлӕ йын уӕддӕр нӕ зӕрдӕты баззади йӕ кой, ӕмӕ ууыл нӕ абоны ныхас. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы равдыстыты залы байгом равдыст «Хӕсты сывӕллӕттӕй хъӕбатыр фыдӕлтӕн». Нывгӕнджыты цӕдисы уӕнгтӕ йӕ сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой Уӕлахизы бонмӕ, сӕхӕдӕг сты хӕсты сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ нӕ ныхас уыдзӕн экспозицийӕн йӕ сӕйраг нысаныл ӕмӕ йӕ саразыны историйыл. Нӕ студийы уазджытӕ махӕн абон сты нӕ республикӕйы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг Уӕрӕсейы сгуыхт нывгӕнӕг скульптор Дзбойты Михал. Уӕрӕсейы адӕм уӕдӕ ма дзы дарддӕр абон нӕ студийы сӕ бон нӕу сӕ бон не сси ӕрбацӕуын Уӕрӕсейы сгуыхт нывгӕнӕг адӕмон нывгӕнӕг Челӕхсаты Магрезӕн, стӕй Айларты Таймуразӕн. Уыдон не рбацыдысты. Фӕлӕ ма уыйадыл нывгӕнӕг Хъайтыхъты Георги дӕр абон ис нӕ студийы. Уый изӕр хорз иу хатт ма бузныг кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Уӕдӕ хорз уаид, уӕ равдысты тыххӕй бӕлвырддӕр куы аныхас кӕниккам, уӕд. Куыд зонын, афтӕмӕй йӕ сӕйрагдӕрыл бакуыстай ды дӕхӕдӕг, Михал, нӕ? Бӕлвырддӕр ма нӕ радзурӕд. Уый 75 азы куы уыдис, Уӕлахизы уыцы рӕстӕджы ӕз ахӕм уыдис ӕмбырд правлени, ӕмӕ ацы бӕрӕгбонмӕ хӕсты сывӕллӕтты кӕй хонынц, нывгӕнджыты хсӕн уыдон чи ис, уыдон ӕмрӕстӕг куыд архайой ацы равдысты, зӕгъгӕ. Иннӕтӕ та ӕндӕр хатт сӕхи равдисдзысты. Мӕ мах нывгӕнджы цӕдисы стӕм ссӕдзӕй фылдӕр ссӕдзӕй. Фӕлӕ ныртӕккӕ бирӕтӕ сӕхи хорз не къарынц. Уымӕ гӕсгӕ рауадыстӕм 14. Ӕмӕ ӕвзӕр, уый ӕвзӕр нӕу. Йӕ ном дӕр ын мах афтӕ схуыдтам. Дети войны отцам героям, зӕгъгӕ. Что это означает? Хӕсты иу бон чи фӕци, иу бон дӕр герой уый. Алы бон дӕр мӕлӕтмӕ, мӕлӕты рӕзты цу, уый кӕуылты ныфсхастдзинад у. Ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй бацархайдтам, нӕ бон куыд уыди, афтӕ. Ӕмӕ равдыст мӕнмӕ гӕсгӕ мидисджын у, стӕй дзы хъуыды кӕй ис, что мах нывгӕнджытӕ сывӕллӕттӕ, хӕсты рӕстӕджы сывӕллӕттӕ, мах нӕ рох кӕнӕм, махӕн уый бар нӕй, ферох кӕнӕм, нӕ ныййарджытӕ хӕсты чи бабын ис, чи баззади, нал сыздӕхтысты уыдӕттӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй мах бацархайдтам зӕрдиагӕй. Куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй чи рбацыди равдыстмӕ, уыдон разӕй баззадысты. Ӕркастӕн ӕз книга отзывов, зӕгъгӕ, уым дӕр сӕ хъуыдытӕ дзурынц, ӕппӕлӕн ныхӕстӕ кӕнынц. Уӕдӕ, Георги, ды дӕр ма нӕ бӕлвырддӕр радзур, цӕмӕ гӕсгӕ дӕ бафӕндыд бацархайын? Ныр мӕнӕ ацы равдысты куыд зонын, афтӕмӕй иу хатт мӕ бахахх кӕнон ӕз дӕр, хӕсты сывӕллӕттӕ дзы архайынц, фӕлӕ уӕддӕр цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ бацӕттӕ кодтай ды Тагир дӕхи ацы равдыст? Ӕз мӕхӕдӕг уыдтӕн ӕвдисӕн ацы хӕстӕн, ӕвирхъау хӕстӕн. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дунетыл ацы хӕстӕй ӕвзӕрдӕр хӕст ӕмӕ фылдӕр адӕм никуы фӕмарди. Мӕнӕн дзы фӕмард сты мӕ дыууӕ ӕфсымӕры. Сфедтон, мах цардыстӕм хӕсты, немыц куы ӕрбацыдысты ардӕм, уӕд цардыстӕм хъӕды. Зӕххытӕ скъахтам, ӕмӕ уым пъадвалты хуызӕн цардыстӕм. Ӕмӕ дзы федтон, как раз румынӕгтӕ уыдысты махмӕ. Изӕрӕй нӕм фӕзындысты, изӕрӕй арт скодтам, агуырдтой колхозон фос. Ӕмӕ рабыр-бабыр кодтой хъӕды. Афтӕ уже талынг уыди, мӕ хъуыды кӕнын. Ӕз мӕ мады къабайыл хӕцын, афтӕмӕй кастӕн хъуыдымӕ. Фондз азы мыл цыд уӕд, ӕмӕ сӕ бахъуыды кодтон. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уый фӕстӕ ме фсымӕртӕй иу фӕзиани Керчы, иннӕ та вообще фесӕфт. Дыккагыл цыди 17 азы. Афтӕмӕй армимӕ фронтмӕ кодтой. Ӕмӕ йӕ уый тыххӕй мӕ тынг зын, конечно, федтон. Фӕлӕ ӕз дис кӕнын, уыцы карӕнты куыд цыдысты, куыд ныфсджынӕй сӕ тых, сӕ бонӕй куыд архайдтой, цӕмӕй сӕ райгуырӕн бӕстӕйыл сӕхи бавдисой куыд ӕцӕгӕй геройты, афтӕ. Уӕдӕ, Георги, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цавӕрдӕр сӕйраг нысан о размӕ сӕвӕрдтат, нӕ, цӕмӕй мӕнӕ ацы равдыст адӕмы рӕгъмӕ рахӕссат? Ӕмӕ цавӕр у, дӕумӕ гӕсгӕ? Ну, сӕвӕрдтам. Адӕмӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цыдӕр зӕгъынмӕ хъавыдыстут, нӕ куыд фӕзӕгъын? Уӕдӕ ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг, цӕмӕй сӕ зӕрдӕ сын ӕрыфтауӕм, цы хӕст уыди. Иу хатт дӕр ма зӕгъын, бирӕтӕ фӕзӕгъынц, дзӕгъӕл, дам, фӕуӕлахиз стӕм. Ӕрдӕм это самое. Уыди ахӕм ныхӕстӕ, ӕрдӕм немыц куы рамбылдтаиккой, уӕд дам мах бавайраг бӕгӕны нӕзиккам. Ахӕм, ӕз мӕхӕдӕг дӕр фехъуыстон, афтӕ дзӕгъӕл дам уыдон ахӕм ӕдылы ныхӕстӕм ӕз-иу семӕ стохы дӕн. Ну, уӕддӕр ницы. Фӕндыди, цӕмӕй нӕ равдыст адӕм зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, цӕмӕй бавдисӕм. Ӕз мӕнӕн мӕ мӕ ныв ӕртӕ дихы у, триптих. Иуы дзы армимӕ фронтмӕ куыд цӕуы, афтӕмӕй. Йӕ мады йӕ хъӕбысы ныккодта, фӕндарастӕг ын загъта йӕ мад ӕмӕ йӕ хъӕбысы ныккодта, афтӕмӕй. Иннӕ та цъындатӕ бийы астӕуккаг зӕронд ус. Йӕ ус чи рарвыста йӕ фырты, уый пьес фарсмӕ бады ӕмӕ цъындатӕ бийы. Афтӕ кодтой. Цыдӕриддӕр сӕ бон уыди адӕмӕн, хъӕумӕ ӕххуыс кодтой. Ӕфсӕдтӕн дӕр, армимӕ дӕр, фронтӕн дӕр. Иннӕ та бӕласыл къалиу нал и, афтӕмӕй иунӕгӕй лӕууы мӕ йыл бабыцӕу кодта йӕхи къухӕй. Зӕронд ус ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ӕрбацӕудзысты ӕви не рбацӕудзысты уымӕ. Уыйадыл адӕмӕн ӕй равдыстат ӕмӕ бирӕты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди, уымӕн ӕмӕ йӕ фӕстӕ мӕхӕдӕг дӕр кастӕн, интернеты тыгъдады адӕм дӕр цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ фыстой сӕ хъуыдытӕ, уый дӕр. Уӕдӕ Михал хорз уаид, ӕмӕ мах бацӕттӕ кодтам сюжет ӕмӕ у сӕрмагондӕй дӕу тыххӕй. Мӕ хорз уаид, куы йӕ фениккам. Давай, бакӕс. Дзбойты Михаилы нӕ республикӕйы чи нӕ зоны, ахӕм адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, стӕм разындзӕн. Уӕрӕсейы сгуыхт нывгӕнӕг зоны дурты цард бауадзын. Иттӕг хорз зоны, куыд чысыл, афтӕ стыр скульптурӕтӕ кӕнын дӕр. Уыдонӕй ӕппӕты зындгонддӕр сты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты кӕрты хӕстмӕ цӕуӕг студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты цыртдзӕвӕн. Цыртдзӕвӕн Сергей Кировӕн. Дзӕуджыхъӕуы Цынгӕд хидыл фыранктӕ, Цъӕйгомы Фсати. Уыдоны ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр куыстыты автор у Михаил. Хабар куыд бахаста иу хӕдзармӕ, уӕ хӕстон фесӕфт абони, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ уыцы мӕ цӕстыл уад ӕдзухдӕр, ӕмӕ алы хатт дӕр нывтӕ кодтон. Фӕлӕ Мӕскуыйы ахуыргӕнгӕйӕ в академийы расидтысты конкурс на военную тему. Ӕмӕ мӕнӕ именно хай мӕнӕ афтӕ ясӕй. Ӕмӕ рамбылдта фыццаг преми. Это профессортӕ, академиктӕ, Томскы теттӕ. Ӕмӕ раппыл баппал фӕкодтой ӕмӕ загътой, ацы куыст хъуамӕ ӕвӕрд ӕрцӕуа. Цӕгат Ирыстоны равдыстыты залы байгом нывты экспозици. 15 нывгӕнӕджы сӕ куыстытӕ сбастой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутимӕ. Мӕ аивады, мӕ куысты, ме сфӕлдыстады хӕсты темӕ ахсы ахсджиаг бынат. Ӕмӕ ацы равдыст кӕй сынтыстис, уымӕй ӕз разы дӕн, разы дӕн. Стӕй ӕз афтӕ зӕгъын, ӕмӕ ацы равдыстмӕ хъуамӕ ӕрбацӕуиккой бирӕ адӕмтӕ, коллективтӕ. Зындгонд скульпторӕн йӕ куыстытӕ сты алывӕрсыг. Дуртимӕ архайгӕйӕ йын хорз ӕнтысынц монументалон, декоративон ӕмӕ портретон хуызтӕ. Йе сфӕлдыстады парахат ӕвдисы ирон адӕмы фӕрнджын традицитӕ дӕр. У хорз ахуыргӕнӕг, бацӕттӕ кодта бирӕ зындгонд нывгӕнджыты ӕмӕ скульпторты. Йӕ куыстыты нымӕц бӕлвырдӕй бӕрӕг нӕу, ӕрмӕст мемориалон фӕйнӕджытӕ бацӕттӕ кодта фӕндзайӕ фылдӕр. Хай та ӕвӕринаг у. Хай ӕз кодтон дуне творчество, ӕмӕ народный художник Комова загъта, благодаря этой работе группа заслуживает похвалы. То есть Стӕй ма та типа хӕрзиуӕджы хуызы ӕмӕ арвыстой большой группе скульпторов в Индию, в Непал. Ныхасӕй ацы куыстӕн йӕ рай. Фӕсмӕ Плиевы кой, Фарты Хасаны кой, Чермены кой, Дыгуры партизанты кой, Балцы зарӕг и так далее, и так далее. То есть здесь есть героическая эстетическая песня. Фыдыбӕстӕйы стыр хӕстимӕ баст куыстытӕ Ирыстоны нывкӕнынады стыр бынат ахсынц. Михаилы сфӕлдыстады дӕр уыцы темӕ ахсджиагдӕртӕй иу у. Йӕ куыстытӕ зӕрдиагӕй кӕй кӕны, уымӕй ӕлхӕны аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Уӕвгӕ, йӕ куыстытӕ дӕр бӕрӕг уый тыххӕй дарынц. Саулохты Лана, Бызыккаты Алана, телекомпания «Осетия Ирыстон». Бузныг нӕ уацхӕссӕгӕн уыд ацы ӕрмӕджы тыххӕй ӕмӕ Михал, дӕумӕ бирӕ алыхуызон куыстытӕ ис. Уӕдӕ аивады кой куы кӕнӕм, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нывгӕнӕджы дӕсныйад дӕр уымӕ хауы аивадмӕ. Ӕмӕ ды равзӕрстай фылдӕр уӕддӕр скульпторы куыст. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ бафӕндыди дӕ фӕндаг афтӕ кӕн? Скульптор суӕвын. Это уый равзӕрстай, зӕгъгӕ, уый даже зын ӕмбарын ныхас у. Афтӕ адӕймагӕн йӕ ӕрдзы цы кӕны, чи кафгӕ кӕны, чи заргӕ кӕны, цы. Ӕмӕ ӕз хъуыды кӕнын, ӕртыккаг къласы куы ахуыр кодтон, уӕд каникулты рӕстӕджы мӕн колхозы сӕрдар арвыста Сылтадыхъы быдыртӕм. Фондз рӕуӕды повартӕн радтой дусгӕ хъуццытӕ. Ӕмӕ сӕрӕуӕтты та бар бакодтой кӕстӕр сӕвзӕры. Мӕ иу стӕвди бон уыди сӕ арфарахы донбыл ныккодтон. Ӕмӕ доны был та уыдис бурӕлыг уыцы рӕуӕтты ӕнгӕс. Мӕ мӕ сӕ кодтон афтӕ архайдтон уыдон хуызӕттӕ скӕнын. Мӕ афтӕмӕй Гаппаты Госе Иван Александрович федта мӕ афтӕмӕй. Уый фӕстӕ мӕм Гаппаты Иван Александрович министр культуры был райком секретарь дӕр уыдис, зампред, в общем, хицауады. Мӕм афтӕ держал под наблюдением, что ли. Дардта йӕ хъус. Мӕ афтӕ афтӕ. Иу ахӕм хабар ныррис, ӕмӕ иу хатт ректор академии позвал меня. Да. Ты кто такой в Осетии? Я говорю, никто. Когда кто-то из правительства вашего говорит, спрашивает, как у Зубоева дела. Говорит, наверное, Гаппаев. Да-да, какой-то Гаппаев. Ахӕм хицауадтӕ уыдис, мӕ адӕм разӕнгард кодтой. Он один из моих авторитетов. Благодаря ему он похвалил мое увлечение вот этой кодтой. И дальше, дальше по хъуыддаг. Мы стӕй уӕд я помню, дур афтӕ лӕджы сӕрӕнгӕсмӕ фӕкастис Урсдоны дон. Ме рбахастон ӕмӕ дзы, ме рбакуыстон ӕмӕ дзы Къостайы сӕр сарӕзтон. Это лӕгӕн йӕ уды суай кӕндзӕнис. Чи кафгӕ кӕны, чи заргӕ кӕны, чи та аргъӕуттӕ фыссы. Афтӕ рауадис, ӕндӕр равзӕрстон. Ӕвзаргӕ лӕг цы уый ӕвдисдзӕнис? Ома Хуыцауӕй лӕвӕрд курдиат. О, ӕрдзӕй лӕвӕрд. Уӕдӕ ма мӕм ахӕм фарст дӕр уыдзӕнис. Цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ, стӕй цавӕр хъуыдытимӕ райдайут кусын уӕ нывтыл? Германы сӕрмагондӕй ацы равдысты кой куы кӕнӕм, уӕд. Зын у Германы дӕ хъуыдытӕ иууылдӕр равдисын дӕ нывы, ме уыйадыл адӕмӕн, адӕмы рӕгъмӕ рахӕссын? дӕ хорзӕхӕй. Уый зын цы нӕу, зын, зын алцыдӕр у. Куы кусай, уӕд зын нӕ уыдзӕн. Куы архайай, уӕд та алцыдӕр рӕздзӕн. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ахъуыды кӕн адӕймаг, куыд хуыздӕр раргом кӕна ацы хъуыддаг, ацы хӕсты хабар куыд хуыздӕр раргом, райгом кӕна. Ӕмӕ йӕ архайы цалдӕр нывы скӕны гыццылтӕ, стырдӕр, гыццылдӕр ӕмӕ кӕсы, кӕм хуыздӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Уыдон бацархайын ӕмӕ сӕ уыдон уже кусын райдайы уӕд адӕймаг. Алы хатт мӕм диссаг фӕкӕсы, куы фӕхъуыды кӕнын Ерманы уыцы нывты кой куы кӕнӕм мӕнӕ зӕгъӕм равдысты дӕр, дис мӕм фӕкӕсы, уӕддӕр куыд ис афтӕ дӕ хъуыдытӕ нывы равдисын? Михал, ды та цавӕр цӕстӕнгасыл хӕст дӕ? Мӕнӕ ӕрдӕбон цӕй кой кодтам, ды та цавӕр хъуыдытимӕ дӕхи цӕттӕ кодтай ацы равдыстмӕ? Уый хорз фарста у. Ӕз немыцӕгтӕ мӕ хӕдзар цардысты. Ӕз ма дзы немыцагӕн йӕ мыггаг дӕр ныхъхъуыды кодтон. Хупъерццӕгӕ хуындис. Йӕ хъӕбысмӕ уый систа мӕн ӕмӕ мӕ кӕстӕр ӕфсымӕры. Мӕ нӕ къафеттӕ лӕвӕрдта. Се ппӕт фашисттӕ нӕ уыдысты. Уыцы темӕ даже ирон театры ахӕм спектакль уыдис ӕхсарджынтӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ партизан ныккӕндмӕ ныххызтис, бамбӕхста йӕхи. Немыц ӕрбацыдысты ӕмӕ ныххызтис иу, фӕстӕмӕ схызтис, уым ничи ис. Стӕй уӕд куы аздысты, мӕ куы схызтис партизан, уӕд ӕй фӕрсынц, куыд рауадис. Мӕ дам, афтӕ, афтӕ дам ӕрцӕйхызти, афтӕ. Мӕ дам, ныхъхъӕбыс кодта, мӕ дам, цадмӕ. Уый ӕцӕг афтӕ у. Уый канд ӕз нӕ фиппайын, фӕлӕ бирӕтӕ бафиппайдтой уый. Фашисттӕ нӕ уыдысты се ппӕт. Уӕдӕ хӕрзӕрӕджы телевизор ӕвдыстой, бомбӕтӕ ӕппӕрстой, бомбӕтӕ не схӕцдысты. Оказывается, бомбӕтӕ чи кодта, уыдон дзы взрывчатка не вӕрдтой. Цӕмӕй къаддӕр знакад хӕсса. Это факты. Иу ныхасӕй, немыцы хабар ӕз мӕнӕ дӕуӕн загъта, акъоппытӕ царды сӕвӕргӕ. Это каждый из нас прошел это. Ӕмӕ стӕй уӕд мӕнӕ хӕст куы фӕцис, хӕст, 9 май, уӕд ӕз хъуыды кӕнын, райсомӕй-иу устытӕ, сылгоймӕгтӕ-иу уынгтӕ сӕрфтой, сыгъдӕг кодтой. На этот раз ныхъхъӕр ныккуыдтой, чи хъӕр кӕны, чи худгӕ кӕны, чи ра хъӕр кӕны, кӕрӕдзимӕ тӕхынц. Мӕ афтӕ рудзынгӕй ракастӕн, сынтӕгӕй рагӕпп кодтон. Оказывается, правление раз рупор уыдис, уый фехъусын кодта, хӕст фӕцис, фӕуӕлахиз стӕм, зӕгъгӕ. Уыцы митӕ махӕн нӕ миддунейы баззадысты. Дети войны не зря нас так называют. Мы, мы ничи бамбардзӕн, уыцы хъуыддӕгтӕ чи не федта, уый тых цыфӕнды фантазер куы уӕддӕр сӕ науадздзысты. Мах сывӕллон бынӕттӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц, ӕз уый нӕ уарзын, ӕз уый нӕ уарзын, уымӕн худӕг дисмӕ фӕкӕсы. Мах къӕбӕр афтӕ райсомы ма дзы фуазон зӕгъы, райсомы кӕны цы уыдзӕн. Стӕй мӕнӕ уыцы хуыскъӕлтӕ, Султаны къӕбӕр хуыскъӕлтӕ куыд къахтам, куыд иу цыдысты. Иу ныхасӕй, хӕсты сывӕллӕттӕ алы ран дӕр цӕстдард цӕуы, чи зоны, махмӕ дӕр тар уыдзӕнис, Фӕлӕ хӕсты сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон сӕ психологи дӕр бирӕ дӕр хуызы у. Бирӕ дӕр хуызы. Это очень интересный момент. Хӕст йӕ стъӕлф сӕвӕрдта нӕ удты, нӕ царды. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ ныр ӕз куы фӕкусын, допустим, уӕд хӕсты хабӕртты, хӕсты. Афтӕ рауадис, ӕмӕ Къостайы преми дӕр мын хӕсты темӕйыл радтой. Дӕлӕ пысылмон хъӕуы чи лӕууы. Ӕз федтон уый мӕхи дыууӕ цӕстӕй. Куыд-иу куыдтой, фӕцӕй ӕрвыстой сабийы хӕстмӕ, мӕ куыд куыдтой, ӕрвитгӕ-ӕрвитын. Стӕй уӕд хӕст куы фӕци, уӕддӕр фӕстӕмӕ здӕхгӕйӕ куыд цыдысты, мӕ кӕрӕдзийыл куыд цин кодтой. Уый нӕ удварны ис. Мӕ уымӕн ӕнӕравдисгӕ нӕй. Нывгӕнӕг дӕ, уӕд уыцы темӕ иуварс куы нӕ ацӕудзынӕ. Что тебе заложилось это жизнью. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раст зӕгъыс, Михал, ӕцӕгдӕр. Уӕдӕ дарддӕр мах нӕ ныхас сымахимӕ адарддӕр кӕндзыстӕм, стӕй сымахимӕ дӕр нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ дзурӕм, ӕрӕджы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнгтӕ цы равдыст бацӕттӕ кодтой, ууыл. Уӕдӕ хорз уаид, нӕ ныхас дӕр дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Иу хатт ма зӕгъдзынӕн уый дӕр, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр нывгӕнджытӕ цы куыст кӕнынц, уый бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ йӕ бирӕтӕ уыйас дӕр не мбарынц, нӕ уымӕн хуымӕтӕг адӕмы кой куы кӕнӕм, уӕд уыйас аргъ дӕр ын нӕ кӕнынц уӕ фӕллойӕн. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уавӕртӕ дӕр бынтон ӕндӕр хуызӕн рауайынц. Уыйадыл ӕвӕццӕгӕн уӕм цавӕрдӕр тыхстдзинӕдтӕ ис куысты мидӕг, нӕ цы уӕ тыхсын кӕны, кӕмдӕр разы дӕр цӕмӕ не стут, хорз уаид уыдоныл дӕр куы рдзуриккам, уӕд. Вообще. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд, Георгий Гер, дӕ кой куы кӕнӕм, уӕд ды бирӕ, ӕрдӕбон дӕр ма йӕ дзырдтам ӕнӕ рекламӕйы рӕстӕг, бирӕ хӕрзиуджыты хицау дӕ, уыйадыл аивӕдты сгуыхт архайӕг дӕр дӕ, уӕд куыд зонын, афтӕмӕй хӕххон-металлургон институты дӕр ма Кусын, кусыс, дворец ныр дӕр ма студии. Студии. Готовлю. У меня столько архитекторов. Ага. За рубежом, в Москве, везде. Ага. Ӕмӕ хорз уаид, уый тыххӕй дӕр куы ныхас кӕниккам, уӕд. Фӕлӕ уал фыццаг зӕгъдзыстӕм уый, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ нывгӕнджыты цӕдисы цавӕр риссагдӕр фарстатӕ ис? Ёйды нӕ зӕгъдзынӕн. Фарстатӕ дзы ныв кӕнын хъӕуы, ӕндӕр низ зон рӕстӕги. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй. Ӕртӕккӕ нывгӕнджыты цӕдисы раз стыр диссаджы уавӕры стӕм мах, стыр диссаджы уавӕры. Афтӕмӕй куы фӕфӕрсынц, раздӕр куыд уыдис, абон куыд у, кӕцы хуыздӕр у? Мӕскуы фӕзӕгъын афтӕ, раздӕр дыууӕ мӕйы дӕргъы уыдтӕн дом творчества, зӕгъгӕ, Переяслав-Залесский Ярославской области, паддзахады хардзӕй дыууӕ мӕйы дӕргъы. Иумӕ та алы аз дӕр Доме отдыха Гурзуфы. Мӕскуыйы нын сырвыстой заказтӕ. Заказтӕ. Определенная сумма. Заказы. Раздӕр уыдис закупочная комиссия. Я сам бывал членом закупочной комиссии. Мою хуыздӕр нывтӕ чи скодта, уыдон иу хӕдӕр цыдысты. Уыдис художественный фонд, поступали заказы. Ӕртӕккӕ уыдӕттӕ сӕ кой дӕр нӕй, ӕмӕ ӕртӕккӕ чинӕйттӕ цыдӕр архайы, уый ӕз дис кӕнын, ха махмӕ уӕддӕр пенси ис ӕмӕ цыдӕртӕ капеччытӕ балхӕныны бӕллы цыдӕртӕ. Фӕлӕ иннӕтӕ та куыдтытӕ кусынц, ӕмӕ уыцы фарста у тынг ӕвӕринаг ӕртӕккӕ. Ӕмӕ Фембӕлд намечается с руководством. Мы там четко поставим вопросы. Аивад кад нывгӕнӕджы нӕ хъӕуы, фӕлӕ республикӕйы хъӕуы. Цы кӕны уый, уый ӕнусон нӕ цӕрдзӕнис. Фӕлӕ цы скӕны, уый та баззайы адӕмӕн. Ӕмӕ цӕстдард куы рцӕуа, уӕд ахӕм диссаджы ныфсӕдӕй бон скӕнын дӕр бауадзӕн. Йе стыр картинӕ мӕнӕ многофигурный зӕгъгӕ, да, цӕуыл куса, ууыл аз схардз кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ йӕ цӕмӕй кӕна, куыд кӕна, кастым куы нӕ уа, уӕд. Йе мӕнӕ ацы равдысты мӕнӕн ис ахӕм куыстытӕ. Ахӕм куыстытӕ дзы ис, уӕртӕ махмӕ ис парк Победы, уӕртӕ бӕлӕстӕ дын сагътой, фӕлӕ мидӕгӕй та ницы ис. А мӕ куыстыты хсӕн ис ахӕм куыстытӕ. Вот, допустим, три башни, зӕгъгӕ. Плиты Иссӕ, Мамсыраты, Хетӕгкаты генералтӕ. Стӕй ма греческие астинские песни. В общем, на военную тематику предложение есть, реализации нет. Проблем больше, чем надо. Больше, чем надо. Мӕ зӕрдӕ дарын, тагъдӕстӕджы фембӕлдзӕнис нӕ хицауадимӕ нывгӕнджытӕн. Мӕ уым комкоммӕ йӕхи бар ауадзӕм, нывгӕнӕг йӕхи барӕй ныууадзӕм, ӕмӕ исты какой-то цыдӕр хъуамӕ уа бастдзинад, иудзинад. Уӕд хъуыддӕгтӕ дӕр хуыздӕр цӕудзысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕгӕй афтӕ у. Задальная выставка. Моего ссылись Камешевым. Художник предлагает я, вариант и заключает с ним договор. Получает аванс, он его готовит. А потом на выставку попадает. Чижон или Балхан. То есть цард цыдис дзаджджынӕй, рӕстӕй, тынг рӕстӕй. Стӕй уӕд равдыстмӕ гӕсгӕ ном дӕр заслуженный хъӕуы, куыд саккаг у, уыдӕттӕ. Фарстатӕ бирӕ фылдӕр ис, чем кажется. Ӕцӕгӕйдӕр, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, адӕймаг куы куса, уӕд ӕм фарстатӕ дӕр фылдӕр уыдзӕни, уыйадыл Мӕнмӕ хӕй фӕдыл зондзынӕн. Диссаг мӕм кӕсы, рӕзгӕ фӕсивӕд куы рацӕуа иу дзӕвгар рӕстӕг, уӕд музейтӕм куы нӕ цӕудзысты. Мӕ музеймӕ куы бацӕуӕг, ӕруӕд нӕ Тугановы музеймӕ, уӕд ӕркӕсдзысты мӕ ацы рӕстӕг чи у, уый фесӕфтис. Иунӕг ӕлхӕд дӕр картинӕ нӕй. Хӕр 94 ӕви 91 азӕй хеныры онг ӕмӕ иунӕг картинӕ дӕр никӕмӕй балхӕдтой. Мӕ куыд зӕгъдзысты, ай цы рӕстӕг уыди? Ничи ницы куыстой. Ӕви куыд у? Ничи. Стӕй, ну, тӕккӕ бамбӕрстон, цӕуыл цӕуы фарстамӕ, стӕй хицауадӕй ничи цӕуы нӕ равдыстмӕ. Уый худинаг дӕр ницы и. Хицауад куы нӕ цӕуа, значит, уыдон не мбарынц, цы у равдыст, цы цӕуыл дзы цӕуы ныхас. Иу дӕр дзы нӕ уыд. Йӕ равдысты дӕр. Уымӕй заууатдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бынат. Уӕдӕ ма мах бацӕттӕ кодтам ӕрмӕджытӕ ӕмӕ хорз уайт уыдон дӕр куы фениккам, уӕд уым дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ ныртӕккӕ мах цӕуыл дзурӕм, ома риссаг фарстатӕ, зӕгъгӕ, уым дӕр ис уыцы темӕйы тыххӕй, уым дӕр дзурынц. Уӕ хорзӕхӕй равдисут ма, уӕдӕ мӕнӕ Николай Василенкойы тыххӕй цы равдыст бацӕттӕ кодтам, уый. Нывгӕнӕг Николай Василенко кӕны ӕрдзы нывтӕ, портреттӕ, натюрморттӕ. Кусы ма йӕхи ӕрхъуыды техникӕты дӕр. Авторы куыстытӕ сты бирӕвӕрсыг ӕмӕ алыхуызон. Йӕ куыстыты бӕлвырд зыны Ирыстонмӕ уарзондзинад. Аивад йӕ зӕрдӕмӕ йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ айста, уӕдӕ йӕ абонмӕ скодта 200 нывӕй фылдӕр. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты темӕ йӕ зӕрдӕйы гуырын кӕны бирӕ ӕнкъарӕнтӕ, йӕхӕдӕг дӕр хӕсты сывӕллон у. Война это всегда страшная. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст алкӕй миддунейыл дӕр сахадыдта. Цал азы рацыди, уӕдӕй нырмӕ, фӕлӕ уӕды сывӕллӕтты хъӕдгӕмттӕ нӕма бадзӕбӕх сты. Ацы ныв скодтон Ирыстоны. Бирӕ йыл фӕхъуыды кодтон, куыд растдӕр ӕй скӕнон, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕты хӕстон цаутӕ лӕууын кӕна. Мӕ нывы равдыстон бӕлас, йӕ къабӕзтӕ дард ацыдысты ӕмӕ сыл тохы мӕ адӕмы рыст ӕртыхстысты. Николай ӕппынӕдзух архайы алыхуызон сфӕлдыстадон равдыстыты. Ацы хатт аивадуарзджыты размӕ рахаста ӕхсӕз куысты. Цымыдисаг сты графикӕйы техникӕйы конд нывтӕ. Иннӕты хсӕн бӕрӕг дарынц. Вот я такой художник, как, может быть, мало таких. Ӕз ахӕм нывгӕнӕг дӕн ӕмӕ алцӕуыл дӕр уарзын кусын. Зӕгъӕм, зӕхмӕ джыбы куы рхауа, уӕддӕр ӕй сныв кӕндзынӕн, уымӕн ӕмӕ нӕ профессийы руаджы мах хуымӕтӕг хъуыддӕгтӕ дӕр адӕмы хуызӕн нӕ уынӕм, фӕлӕ аивдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕрӕй, нывгӕнӕджы взагӕй бирӕ у мӕ бон зӕгъын ӕмӕ алцӕуыл дӕр зӕрдиагӕй бакусын. Николай Василенко сӕтты, аивады уацары кӕй ис, ууыл. Равдыстыты залы экспозицийы цы нывтӕ равӕрдта, уыдон равзӕрста, алыхуызон кӕй сты, уый тыххӕй. Саулохты Лана, Бызыккаты Алана, телекомпания «Осетия Ирыстон». Парахат зӕрдӕйы хицау алы хъуыддаг дӕр рӕдау зӕрдӕйӕ кӕны. Афтӕ зӕгъӕн ис Гасынты Жоржӕй дӕр. Рӕстӕг ссары ныв кӕнынӕн дӕр, публицистикӕйӕн дӕр, фӕсивӕды хъомыладӕн дӕр. Ӕдзухдӕр кусы йӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕныныл. Архайы йӕ адӕмы культурӕ хуыздӕр базоныныл. Йӕ царды фӕлтӕрдзинад йе сфӕлдыстадыл бӕрӕг дары. Фыдыбӕстӕйы хӕсты темӕйыл цы равдыст байгом, уым адӕмон нывгӕнӕджы куыстытӕй ӕртӕ ис. Ныв кодта, уӕды рӕстӕгӕй йӕ зӕрдыл цы бадардта, уыцы цаутӕ. Йӕхи сныв кодта йӕ фыдимӕ дӕр, афтӕмӕй йын хӕстӕй цӕугӕ дӕр нал ӕрбакодта. Мӕ зӕрдӕ ӕмардимӕ къордӕй лӕппутӕ ирон лӕппутӕ фылдӕр, иннӕ адӕмты лӕппутӕ Германи ӕмӕ Европӕйы фсад Италимӕ Румыни куы рбабырстой, уӕд сӕ цӕрджытӕ ныссагътой, сӕ куыст ныууагътой, сӕ фӕллой ныууагътой, сӕ дон дӕр нӕ банызтой, афтӕмӕй хӕстмӕ ацыдысты. Байсӕфтысты бирӕ, цал миллионы фӕмарди. Гасынты Жорж ӕнӕзивӕгӕй ӕвдисы йӕ адӕмы национ ӕгъдӕуттӕ. Ӕвдисы сӕ афтӕ, ӕмӕ сӕ чи фены, уый йӕ зӕрдыл бадары. Скифты таурӕгъ Хетӕгкаты Къоста, ирон кафт, алайнаг аргъуан, Задӕлескы нана. Ӕппӕт ацы нывтӕ дисы ӕфтауынц алкӕй дӕр. Зыны дзы ивгъуыды ӕмӕ нырыккон цард, ӕрдзы рӕсугъддзинад. Ирыстон сӕрыстыр кӕмӕй у, уыцы адӕмы портреттӕ. Йӕ куыстыты хсӕн хицӕн бынат ахсы Беслӕны цаутыл конд ныв. Нывгӕнджытӕ мах иу ӕмӕ 100 азӕй фылдӕр заказтӕ нӕй. Ӕмӕ фӕсивӕд нозтыл фесты нывгӕнджытӕ, мӕ фесӕфтысты. Мӕ карӕнтӕ мах пенси капеччытӕ дӕр исӕм. Фӕлӕ мӕнӕ ацы куыстытӕ змӕлитӕн нӕ куыста Ирыстонӕн. Мӕнӕ ацы Ирыстонӕн скодтон, уый дӕр Ирыстонӕн. Мӕ сӕ хъуамӕ музейтӕ балхӕной. Мӕ еу хабӕрттӕ нӕ кӕнынц. Ныридӕгӕн нывгӕнджытӕ зындзинӕдтӕ ӕййафынц, кӕд сӕ къухты фӕллой ӕмӕ сӕ курдиат не вгъау кӕнынц, уӕддӕр сӕ дӕсныйадӕй бирӕтӕ ӕхца нӕ кусынц. Афтӕмӕй та Жоржы нывтӕ ӕрмӕст Ирыстоны музейты не сты, фенӕн сӕ ис фӕсарӕнты дӕр. Италийы мын ис куыстытӕ, Германийы мын ис, уымы равдыстытӕ уыди персональные выставки. В Москве есть, на Дальнем Востоке, в Японии есть у меня мои работы. Советтон дуджы афтӕ ӕлхӕдтой. Ӕри Мӕскуыйы равдыст куыд, мӕм Остъаты чызг искусствоведоргӕй сдзырдта, мӕнӕ паркы слымӕн уыди мӕ мӕ ӕртӕ ауӕй кодтой. Мӕ ӕхца схаста уый. Бафыстой скульптурӕ. Иу та дзы тынг хорз ам и, мӕ йын радтон, зӕгъ, нӕхи хъӕуы Ирыстон. Цӕгат Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Гасынты Жоржы куыстытӕ сты алывӕрсыг, сӕ хъуыды арф ӕмӕ ахадгӕ. Цӕттӕ нывтӕй уӕлдай ма йӕм ис, ныртӕккӕ кӕуыл кусы, ахӕмтӕ дӕр. Йӕ ӕрмадз у раст музейы хуызӕн. Алы дзаума, алы куыст дӕр дзы дзурӕг у нывгӕнӕджы хъуыдытыл ӕмӕ хъысмӕтыл. Саулохты Лана, Бызыккаты Алана, телекомпания «Осетия Ирыстон». Уӕдӕ ма зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ӕрдӕбон Николай Василенкойы кой скодтон, фӕлӕ ма Гасынты Жоржы тыххӕй дӕр нӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй мӕнӕ дыккаг ӕрмӕг уый тыххӕй уыди, ӕмӕ бирӕ, ӕцӕгӕй дӕр бирӕ фӕллой кӕны уый дӕр, фӕфӕллой кодта, уый адыл ныртӕккӕ дӕр кусы, архайы. Ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр хорз уаид, ӕмӕ уӕ фӕллойӕн уын аргъ куы кӕниккой, уый. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ ӕмбарӕм, хабӕрттӕ куыд сты, уый дзурынӕй никӕмӕн хъӕуы. Аивад, уӕлдайдӕр та нывгӕнджыты кой куы кӕнӕм, уӕд цӕстдард уыйас уӕддӕр нӕ цӕуы. Уӕдӕ нӕ уазджытӕ хорз уаид, ӕмӕ мӕнӕ куы зӕгъиккам уый тыххӕй дӕр, ӕмӕ ды дӕхӕдӕг фыццаг уал зӕгъдзынӕн мӕнӕ дӕу тыххӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ды дӕ бинонтӕй рахастай, Михал, уарзондзинад нывкӕнынадмӕ. Нӕ гӕды ныхас нӕ зӕгъдзынӕн, уый цӕгдӕр афтӕ у. Раст зӕгъыс. О. Мӕ фыд хӕсты рӕстӕджы фесӕфти, фӕлӕ цытӕ кодта, уыдӕттӕ ма нӕ хӕдзары баззадысты къустӕ, уидгуытӕ, в общем, утвӕрд, афтӕ йӕхи къухӕй конд. Фӕлӕ йе фсымӕртӕ чи уыдысты, Захобы, Агуыбе, уыдон та ӕнӕхъӕн районы дӕр хъуыстгонд сты, хъуыстгонд. Армӕй дӕсны, ехсытӕ бийын, это иннӕ республикӕтӕй цыдысты заказать ахӕм декоративные такие хорошие. Иу ныхасӕй къухӕй рӕвдзыдысты, къухӕй. О. Стӕй дӕ фарме мӕ мад иу куы скодта хуыссӕйӕ, мӕнӕ дедатӕ цы хоныс, уыдон уыдысты малая скульптура. Вот сейчас сегодня такие скульптуры делают. Садниктӕ ӕмӕ кафджытӕ. Ӕз мӕ мадӕн йӕ ныв кодтон, я ныв скодтон, вот даже на фоне эти, то, что меня увлекало, дисмӕ ӕфтыдта, мӕ фӕзмӕдӕр кодтон. Уый хуыссе кӕй скодта, ӕз та уыдӕттӕ кодтон ӕргӕй тедтӕ. Иу разӕнгард мӕ кодта мӕ мады архайд дӕр, стӕй уӕд мӕ фыд кӕй скодта, уыдон дӕр. Уыйадыл иу фӕстӕмӕ цӕстӕнгас ахуырдзаутӕм дӕр ахастай, уарзондзинад нывкӕнынадмӕ дӕр бинонтӕй рахастай, уый дӕр бамбӕрстам. Уӕдӕ, Георгий, ды та дӕхӕдӕг куы кастӕн ӕрмӕджытӕм, уӕд дӕ фыццаг къахдзӕфтӕ цы афтӕ схонон, мӕнӕ хуымӕтӕг картон кӕй хонынц, нӕ, ома уымӕй райдыдтай, куы-иу цавӕрдӕр гӕххӕттыл, зӕгъгӕ, дӕ фыццаг куыстытӕ уыдысты, Уымӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыд рӕстӕджы фадат дӕр нӕ уыд ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Дарддӕр та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, студи. Уый кой дӕр кодтам. Сымахмӕ гӕсгӕ ахӕм фарст дӕр ма уым ратдзынӕн. Ныртӕккӕ ӕрыгӕттӕ та цавӕр цӕстӕнгас здахынц мӕнӕ ацы аивадмӕ? Нывкӕнынады кой куы кӕнӕм, уӕд. Ис дзӕбӕх фӕсивӕд, кӕстӕртӕ, сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ арӕзгӕ дӕр кӕнынц, стӕй тынг зӕрдиагӕй архайынц. Мӕ дзы бирӕтӕ, бирӕтӕ студийы ис цал азы кусын ӕмӕ иу дӕр дзы ӕгуыстӕй нӕ фӕци кӕнӕ архитектурный, кӕнӕ ӕнӕуи аивад институт, зӕгъгӕ, ахӕм дзы нӕ баззад. Се ппӕт дӕр сты ахуыр хӕцы фӕндагыл. Архитектурӕ мӕнӕн ахуыр кӕнынц Мӕскуыйы, Мархи ӕмӕ иннӕ институттыл, земледелие, Ленинграды, Санкт-Петербурджы, Ростовы. Уыцы горӕтмӕ постоянно дӕр цӕттӕ кӕнын ныртӕккӕ рӕстӕджы. Мӕ уырдӕм ӕнӕкъуылымпыйӕ бацӕуынц ӕрмӕстдӕр иннӕ предметтӕ, там черчение ма дзы фӕхъӕуы мӕ уымӕ гӕсгӕ стӕй слабый баллтӕ сӕм куы рауайы ЕГЭ, уӕд уымӕ гӕсгӕ фӕкъуылымпы вӕййынц. Ӕндӕр нывкӕнынадӕй тынг арӕхсынц. Ис дзӕбӕх адӕмтӕ. Йӕ мын ис Джибилов Алан, зӕгъгӕ, ахуыр кодта. Мӕнмӕ ӕмӕ фӕци Санкт-Петербурджы, уырдӕм бацыд. Уырдыгӕй радта заявкӕ, ӕви йӕхӕдӕг агурын байдыдта магистратурӕ кӕм сарон, зӕгъгӕ, ӕмӕ Германийы бамидӕг и. Мӕ Германийы гыццыл цыдӕр горӕт йӕ ном нал хъуыды кӕнын, ныртӕккӕ Мюнхены кусы, фӕлӕ йӕ уым связаться скодтам, афтӕ зӕгъы, ӕз дам немыцагау нӕ зонын, англисагау зонын, мӕ дам ын кӕд бар ис, мӕ афтӕ зӕгъынц, Рацу дам ардӕм, мах дам дӕ англисагау сахуыр кӕндзыстӕм, англисы ӕвзагыл дӕ сахуыр кӕндзыстӕм ӕмӕ дыл дӕ магистратурӕйы. Ӕмӕ фӕци магистратурӕ ӕмӕ уырдыгӕй нӕ рауагътой. Афтӕ, афтӕ хорз арӕхсы ӕмӕ ӕртӕккӕ у генеральный архитектор, главный архитектор, там генеральный архитектор стыр предприятие строительства Мюнхене. Ӕрӕджы дӕр, стӕй мӕнӕ Эди площадь дӕр рамбылдта Владикавказы разы цы проект скодта, ӕртӕккӕ фейфтой, это, это его работа тоже. Ӕмӕ уыйадыл у дӕ ахуырдзау? А? Дӕ ахуырдзау уыйадыл кӕй зӕгъын Уӕдӕ мӕ Мӕскуыйы ма фӕци иу чызг Мархи, этот Мадина Алина, Алина, йӕ мыггагмӕ ферох и, фӕлӕ фӕци мӕ Мериимӕ бакодтой Мархийы фӕстӕ. Гаглоев защитить скодта магистратуру Санкт-Петербурге. Уже, по-моему, ученая степень защитил тоже. Хохоева там еще защитила магистратуру, закончила успешно по архитектуре. Так что они будут скоро ученые по архитектуре, по теме архитектура. Бузныг уыдонӕн дӕр, уыйадыл дӕуӕн дӕр бузныг, уымӕн ӕмӕ дӕ ахуырдзаутӕ ахӕм ӕмвӕзадмӕ схызтысты, мӕ уый дӕр бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у. Дӕ Михал, ды дӕр афтӕ архайыс, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ аивад зын ӕмбарӕн уымӕн у, ӕмӕ йын ӕмӕ йыл бирӕ кусын хъӕуы. Мӕ иуӕй-иутӕ та не мбарынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Раст у. Кӕд ма исты зӕгъинаг ис, Михал? Это ахуырдзауты кой кӕм ракодта, уым зӕгъон. 73-ӕм азы байгом кодтой художественное училище. Йӕ уыцы рӕстӕгӕй фӕкуыстон 15 ӕмӕ 20 азы дӕргъы. Ӕмӕ дзы уыдис тынг курдиатджын фӕсивӕд. Царикаев, Билар, Сахилты Сергей, Цхуырбаты Олег, Наскидаев, бирӕ, бирӕ, тынг бирӕ. Мӕ рӕстӕджы это мне передали. Ректор Суриковского, выступая, загъта, факультет скульптуры держится на, на выпускниках Владикавказа. Мӕ рӕстӕджы рдӕм куы бахаудтӕн, Уӕд мыл ныссидӕ кодта, ацыд ласта ӕмӕ сразу мӕ къухмӕ гӕххӕтт радта. Заранее цӕттӕ уыдис, чтобы в Осетии открыли скульптурный факультет. У нас такого факультета не было в училище. Это была художественная обработка металла. Но я склонял их крепко, а большинство становились скульпторами. Юрий Хашей, в этом плане Ирыстон курдиат хъуаг никуы уыди. Таланты достаточно. Только ӕмраст сӕм цӕстдарӕн хъӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бузныг. Фестӕм ӕви? Ныртӕккӕ Мӕскуыйы дӕр ферох дӕн Зайцев Сергей, зӕгъгӕ, мӕ ма ахуыр кодта, уый дӕр ӕмӕ мӕм ӕрдзырдта мӕнӕ девятый еды майы поздравить скодта, фӕлӕ фырцинӕй марди, он тоже сейчас там городок Олимпийский строится в Москве, и он является главным архитектором этого проекта. Ӕмӕ дам дзы 12 банымадтон нӕ факультетӕй чи бацыд, нӕхи архитектурӕйы. 12 ӕмӕ цинӕй марди. Это, говорит, и притом, говорит, это все ваши ученики, которые вышли из студии. Бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр уӕ зонындзинӕдтӕ кӕй парахат кӕнут, уый тыххӕй ахуырдзаутӕн, уыйадыл махӕн дӕр адӕмӕн кӕй ӕвдисут уӕ курдиат, уӕ цымыдисаг равдыстытӕм нӕ бон кӕсын кӕй у, уый. Нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ, бузныг уын зӕгъӕм, рӕстӕг махимӕ кӕй ӕрвыстат, уый тыххӕй. Ӕнӕнизы мӕ нӕма стут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.